Eqqarsarnartoqarpoq, avataaninngaanniit isigalugu pisoq qanorlu kinguneqarnera eqqarsaatigaanni, eqqarsarnarpoq akisussaaffik suunersoq eqqarsaatigissagaanni soorlu peqqinnissaqarfimmut naalakkersuisuuneq akisussaaffiuvoq angisooq. Taanna Folketingimut ilaasortaanermut naleqqiutissagaanni suna pingaarnerua. Soorunami tunngavilersuutigaat aamma paasinarsinnaavoq kisianni iluamik nassuiaatitaqanngippat taamatut aaqqiineq allamik tunuliaqutaqannginnersoq. Eqqarsarnartorujussuuvoq akisussaaffik taama angitigisoq taamatut aaqqiiffigissallugu naammannersoq. Avissaartuuttoqarpa? Taamatut isikkoqarpoq. Illuatungiliuttut isumaqarpoq tassa partiip iluani paaseqatigiinnginnerup kinguneranik Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfik allamut isaasalerlugu nalorujutiinnarneqartoq. Naalakkersuisoqarfiup supagineqarneranik aamma nalilerneqarsinnaava? Tassami Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfik uani pivara. Tassami politikkikkut taanna aaqqiagiinngissutaasinnaavoq. Kisianni naliliiffigissagaanni qinersisartut isaanninngaanniit isigalugit imaluunniit nalilisartutut isigalugu takuniartariaqarpoq, soorunami taama akisussaaffik angitigisoq taama aaqqiiffigineqartoq ila. Eqqarsaatiginarsinnaagami, eqqarsarnartoqarsinnaagami ila suna pingaarnerua nunatsinni naalakkersuisuuneq imaluunniit Folketingimut ilaasortaaneq. Tassa imaluunniit tassami uani naalakkersuineqarfimmi ima aningaasanut missingersuutini peqqinnissaqarfik aningaasanik annertunerpaarpaanik imaluunniit aningaasaliiffiusarpoq, initunerpaajuvoq. Tassunga qanoq kinguneqarsinnaava? Kingunerlussinnaavoq soorunami eqqarsaatigisariaqarparput qinersineq qaammatit marluinnaat matuma siornatigut pinikuuvoq naalakkersuisut nutaat sulinerat aatsaat aallartippoq. Taamatut aallartissaguni akornusiingaatsiarsinnaavoq. Suliluunniit aningaasaqarnermut tunngasut iluamik aaqqinngillat, Inatsisartut aamma ataatsimiinnerat upernaamut pisussat suli pinngilaq ila. Aatsaat aallartillutik taama aaqqiisarniarunik imminnut assut navianartorsiortissapput. Naalakkersuinikkut nalilisartoq Naja Paulsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Qujanaq.